Oyer. Tout le monde l'appelait le gros, et il avait fini par s'y habituer. Gros, le gros, voilà le gros. Ah, il est gros, gros par-ci, gros par-là, gros, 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 gros. Il parlait très bien le français. Ce n'est pas parce qu'il avait les yeux bridés qu'il n'était pas français. Oyer. Attention, voici le gros Bouba, dit un collégien boutonneux. Tais-toi, dit une élève, il va t'entendre. Celui qui les appelait tous Bouba, à cause de sa force, faisait peur à tout le monde. Pourtant personne n'avait jamais osé s'attaquer à lui. À vrai dire, il n'avait jamais dû se battre. Mais ça n'avait aucune importance. C'est préventif, je te dis. Oh yeah. Bouba, on avait eu marre. Et ce dès la maternelle qu'on le voit comme quelque chose de dangereux. Et un jour, il avait tellement couru pour ne plus entendre ce que l'on disait à son passage qu'il débarqua dans une clairière. À peine s'était-il assis pour retrouver son souffle qu'il mit la main sur un objet. C'était un masque. C'était la première fois qu'il en voyait un. Il s'accroupit et se mit à observer la forme. Oh yeah! Bouba sursauta et recula immédiatement. « Pourquoi dis-tu ça? Que fais-tu ici ?» lui demanda le petit Bouba. Le masque ne prononça aucun son, mais changea l'aspect de sa bouche jusqu'à ce qu'elle forme un sourire inversé. L'enfant sut à ce moment-là que c'était exactement ce dont il avait toujours eu besoin. Il se saisit du masque et le mit sur son visage. L'impression qu'il eut après lui rappela la première fois qu'il avait pris le train. Tous les visages des personnes qu'il croisa par la suite le regardaient avec crainte. Le petit enfant devint un peu plus grand, plus imposant et toujours aussi craint. « C'est Claude ?» dit une collégienne. « Mais oui, » répondit sa copine. « Qu'est-ce qu'il peut bien faire ici ?» dit un garçon noir aux cheveux tressés. Les trois adolescents furent gagnés par la curiosité, cherchèrent à ne pas faire de bruit tout en s'approchant. Le garçon noir marcha sur une branche de bois. Les trois jeunes se contractèrent, fermèrent presque les yeux. Claude avait posé son masque par terre et s'amusait avec des oiseaux qui le suivaient partout. Il leur donnait à manger et ces derniers exécutaient des figures dans le ciel comme pour le remercier. Le soleil déclinait et Claude regarda en direction de son masque. Il le chercha partout. Il retourna tous les brins d'herbe qui l'entouraient. « Mais je l'avais mis là, dit-il. » Le petit garçon noir courait, suivi de ses deux amis. Quand ils pensèrent qu'ils étaient à l'abri, ils s'arrêtèrent. « Montre-le-nous. Thomas, je veux le voir, » lui dit Marion. Thomas ouvrit son sac. Le lundi matin suivant, Claude se brossait les dents et ses sœurs tambourinaient sur la porte de la salle de bain. « Ouvre, Claude, » dit Lucille. « Il se maquille, c'est pour ça qu'il fait tout le temps la tête, » dit la plus petite. Au bout d'un moment, comme il ne sortait toujours pas, sa maman utilisa un tournevis pour ouvrir la porte et le mit dehors. Il n'avait pas le cœur à déjeuner. Et comme sa mère le regardait de la manière dont il aurait voulu être capable de le faire, il se rendit au collège. Alors qu'il marchait dans la rue, avec le visage de petit enfant qui s'était caché derrière le masque depuis tout ce temps, les trois amis, Marion en tête, l'abordèrent. « Bonjour Claude, » dit-elle en tentant de sourire. Claude répondit par une tentative de grognement, avorté, qui le surprit lui-même. Thomas s'avança. « Bonjour Claude, » dit-il apeuré. « Oh yeah !» Claude haussa les épaules. Les deux filles poussèrent Thomas. « J'ai perdu ton masque.
cracha Thomas. Claude se retourna avec sa tête d'enfant, malgré son corps de colosse et son souvenir du masque. Pour la première fois, Claude voyait dans les yeux de quelqu'un d'autre la même peur qu'il avait habité toute sa jeune existence. À bout de force, il baissa les épaules et continua à marcher. Les pas des 4 enfants finirent par s'accorder, se parler. On pourrait retourner là-bas et le chercher tous ensemble. Les 4 enfants ébauchèrent un sourire et continuèrent leur route jusqu'au collège. Dans le ciel volent des oiseaux. Dans le ciel volent les espoirs. Oh yeah!